Shalom and welcome to Learn Hebrew Now. In today's video, we'll be learning Hebrew opposites. Learning opposites is one of the most effective ways to memorize vocabulary. So, without further ado, בואו נתחיל. Let's begin. To remember is לזכור. לזכור. To forget is לשכוח. לשכוח. To begin is להתחיל. להתחיל. To finish is לסיים. לסיים. Bent is כפוף. כפוף. Straight is ישר. ישר. The best is הטוב ביותר. הטוב ביותר. The worst is הגרוע ביותר. הגרוע ביותר. Bitter is מר. מר. Sweet is מתוק. מתוק. Black is שחור. שחור. White is לבן. לבן. To blame is להאשים. להאשים. To praise is לשבח. לשבח. To bless is לברך. לברך. To curse is לקלל. לקלל. To bloom is לפרוח. לפרוח. To wilt is לנבול. לנבול. Bold is אמיץ. אמיץ. Timid is מפוחד. מפוחד. Boring is משעמם. משעמם. Exciting is מרגש. מרגש. Bottom is תחתון. תחתון. Top is עליון. עליון. To build is לבנות. לבנות. To destroy is להרוס. להרוס. Captivity is שבי. שבי. Freedom is חופש. חופש. To catch is לתפוס. לתפוס. To miss is לפספס. לפספס. A ceiling is תקרה. תקרה. A floor is רצפה. רצפה. Variable is משתנה. משתנה. Constant is קבוע. קבוע. Cheap is זול. זול. Expensive is יקר. יקר. A child is ילד. ילד. An adult is מבוגר. מבוגר. Clarity is בהירות. בהירות. Ambiguity is עמימות. עמימות. Closed is סגור. סגור. Open is פתוח. פתוח.
Clumsy is מגושם. מגושם. Graceful is חינני. חינני. To combine is לחבר. לחבר. To separate is להפריד. להפריד. Comfort is נוחות. נוחות. Discomfort is אי נוחות. אי נוחות. Common is שכיח. שכיח. Rare is נדיר. נדיר. Complete is שלם. שלם. Incomplete is חסר. חסר. A compliment is מחמאה. מחמאה. An insult is עלבון. עלבון. Compulsory is חובה. חובה. Optional is אופציונלי. אופציונלי. If you want to learn more and to support the channel so I can continue creating content for you, join my Patreon page. You can find the link in the description below. And share with me in the comments if there are specific topics that you would like to learn about. For now, thank you for watching and להתראות. Goodbye.